Nkolo Kristo nsango ombe na binyɔ. Unya idiba diben bilanga milalu. Waboso kalata Roma bepasi lombi. Botia mieba lombi na tena o mieba ndonde dom na mitano. Sima waboso na kalata mienge mienge ndonde ebia na waba na lombi. Mweba waboso na tena minei. La suka nende o Esaya mwana mwa bepasi na benei mieba minei. La botia so na Roma bepasi lombi. Botia mieba lombi na tena dom na ntano ten edila bena. Nde babena be bato be yobo loba atiti na alolisane babo. Nde mia lotiti bato be yobo nde bamudi. Ye te na mutima loba mujai otete na yu na mbale. Nunu si ben mutima Kristo atiti nyao. Nde te na Kristo e otete na yu kenyolo eweti onjoma bobe. Nde mudimu elonge onjoma temelasi. Ye te na mutima minye na mukumbwele Yesu okwedi mujai otete na yu. Ke nunu kumbwele Kristo Yesu okwedi ameleke kimbise manyolo manyu mama wo penya tongo ya na mudimu ao mujai otete na yu. Na sonde abona te de bato be wu nde sete one yobo obe longe kakonde yobo. Ebanja leke longe kakonde yobo ke lomende wo. Nde ye te na tongo ya na mudi loma bwa beboloba nyolo ke lomende be longe. Oyola na bese bamaji abele na mutima loba bende bana baloba. Ebanja lokusi mudi mwa muko obwa pete bongo. Nde lokusi nde mudi mwa muna mwena onyola nde di makwala nona aba tete. Amen. Lanya wasundu nemba mende okalata mienge mwenge ndonde ebu na mwaba na lombi. Mwemba woso na tena mine oten etila wena. Bonam na moto te mabwa yawe bongo nde adango mpe omangi amao amende ta bowemwe bolama mongo we muta ojai bwa mujango amabeka mudiki mwa nwanyị muma ye epuma otete na ngo otete na ndakwa ngo mponda yese bana bongo mpe kabesombe baniele manjabi dingele te bedango na mbale nikande moto numabwe yawe bongo amana mano. Amen. Kolanga wasi bosuka ngwende okalata Yesaya mwana mwa bepasi na mtoba mieba minei tuka te mpe etila bena. Na mabende mulemlem na te na obotu ngwanyu. Na mabambe binyo na te yuwe ikusa binyo o miloko. Mbande na boli na mabenga bambe na mabe na ma na mabe na mabe na masunga binyo. Amen. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, que la paix soit avec vous. Pour cette matinée, nous avons trois lectures. La première lecture, Romains 8, versets 8 à 15. Deuxième, Psaume 128, versets 1 à 4. Le troisième, Ésaïe 46, verset 4. Je commence par Romains chapitre 8, versets 8 à 15. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Et si Christ est en vous, le corps, il est vrai, est mort à cause du péché, mais l'Esprit est vie à cause de la justice. Et si l'Esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son Esprit qui habite en vous. Ainsi donc, frères, nous ne sommes point redevables à la chair, mais pour vivre selon la chair. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par de Dieu sont fils de Dieu. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. Amen. Psaume 128, chapitre 1 à 4, il est écrit. Cantique des degrés. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Tu jouis alors du travail de tes mains. Tu es heureux, tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. Amen. Ésaïe 46, verset 4 et 2. Jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Jusqu'à votre vieillesse, je vous soutiendrai. Je l'ai fait et je veux encore vous porter, vous soutenir et vous sauver. Amen. Nous sommes grandement reconnaissants de ce que nous sommes les privilégiés ce matin de venir à ta lumière. Et merci pour la grâce que tu nous as accordée de nous joindre à cette grande famille pour l'événement ô combien miraculeux que tu as accordé d'avoir une centenaire dans nos familles, dans nos maisons. Ta famille, oui, ta parole est notre soutien. C'est le socle qui nous maintient vivants. Nous te présentons le vase que tu veux utiliser maintenant pour que, oui, tu parles en sa langue et parmi nous. Et que tu lui donnes les possibilités de transmettre ce que tu as daignement accordé. Sois béni, ô Dieu Tout-Puissant, de ce que tu couvres cette place maintenant de ta présence, de ta lumière et surtout de ton Esprit Saint. Au nom du Seigneur Jésus. Amen. Biso na wana. Batulu lo balo to nino. Yala ni maliye yala. Ukedi. Akopesa maye. C'est mon nyeke. Bien-aimé peuple de Dieu, est-ce encore nécessaire de vous rappeler l'importance de votre présence ici ce dimanche 3 mai 2026 dans ce temple? C'est la joie de toute une famille qui nous associe ce jour pour exalter et rendre grâce à Dieu pour ces trois événements. Premièrement, les baptêmes des enfants, j'ai nommé King Emily Girard Guy, et la même Mbappé Emmanuel Didon, Anthony Mbappé, Donné Plus Nicolas, Marcelin Mbappé Donné, Ao, Emmanuel Mehdi Charlotte, Mehdi Touriane, Adrienne Djanjo Mehdi Diane, et enfin Nen Mehdi Caleb. Deuxièmement, l'anniversaire de maman et la mère Emilienne Mahalidi, qui souffle sur sa 75e bougie, et de notre matriarche, Mémé Mère Charlotte, sur sa centenaire. Et enfin, Monsieur Esaka Serge, qui rend grâce à Dieu pour la prospérité des affaires. Au regard donc de cet événement, je vais vous inviter tous à se lever afin de glorifier notre Seigneur avec les Seigneurs qui nous dit Christ abonné division Abomantene. Musangba Mambuma Mama Njanjo et la mère Emilienne Kolongono Bilena Mahalidi Mbambasu Ebeye Charlotte Nukusi Eluambo Sango Esaka Serge Nupoe Odoso Baloba Ojemba Kwamba Kumoyao Ulama Mese Sonde Djinowa Olongo Mudwenge Sona Punda Bandololo Balotondi no Edoli na ponda dinokise mwenya mabulala masoma obibe njomao na musemao ombusa biso bolalika bibele mabola biso beteleki okwamba le biso liwengisa lena le otete na mabe ya njangi otete na njangi opo ombusa bilangweli mabea dongodi wana do nde na bulala masoma na dikepe bulala masoma kaneni dimabele no lende bulala loba masoma odola bwamba omonyasu jembala minam dikusa nomo na belende luke bete luke teke na ulelo ba masoma jalaba otitele mo masoma kusante lo bayadi kaso na bona eteke na ulelo ba masoma diba ebolo bebele di o ebola o kabana basu bene la bema o importe bema titele lo ba masoma jibie bene la mbia makona bekolongo masoma mawanga no titele man mambo makwa mese amabolia no biso esibe na lidonga me okusa okusa mo oyani kande na libie mo lute atano akwala ulikunda na bibulu babwa baluma bemasia biso bibulu babwa baluma bemasia biso ebanda tititina bisongele mo odulani kande mwana monyasu te anga meno okola masoma epunepu opona na pona te kaneni mundu yango ino ojemba bwamba loma omonyangu oni luwenge ebanja loma lena disima sesa be. Et sa raison d'être et surtout sa finalité. La Bible fait une nette différence entre les offrandes, les dîmes et surtout l'action de grâce, qui consiste à dire merci, à lui témoigner sa reconnaissance, sa joie pour tous ses bienfaits, la vie, la santé, les mariages, les enfants, les biens matériels, la paix à son service, amis et fidèles frères et sœurs d'intelligence, bref, tout ce qui est bon et meilleur pour un être humain. Toutes ces bonnes choses dont il nous comble chaque jour, sans que nous les méritions. Luther disait à son temps que les bienfaits, ces bontés nous écrasent, car nous pouvons en faire le décompte. C'est pour cette raison que chacun de nous doit obligatoirement dire continuellement merci à Dieu tous les jours et à chaque instant et surtout des actions de grâce publiques, avec solennité comme le fait cette famille. Par un Dieu qu'on n'adore pas, un Dieu.